Bɛ̈ny Bishop Bona, de ye köölë, bɛ̈ny David de ye köölë, bɛ̈ny Kon Kuɔl Malek Rɛɛc, jɔl a chief guest, de bɛ̈ny de rou de ye köölë, bɛ̈ny David Manyuɔn Naŋ Ajak, ku jɔl uncle. Ku jɔl a bɛ̈ny uncle Col Ŋɔɔŋ, yen ee bɛ̈ny Bor community piny de Nimule tënë, jɔl a bɛ̈ny Jɔrɔl Biɛr Kuɔl. Shukran. Ku jɔl a bɛ̈ny Jɔrɔl Biɛr Kuɔl Ayuen, bɛ̈ny de Jalë de Juba, jɔl a bɛ̈ny de youth, nɔŋ bɛ̈ny Ayɔk Deŋ, ku jɔl a bɛ̈ny Nyan Pelɛu, jɔl a bɛ̈ny Waci kedhie cï bɛ̈ny de youth de Bor County, jɔl a bɛ̈ny kedhie tɔ̈ kenë keek tënë, jɔl a bɛ̈ny yen ruk ye köölë nɔŋ ye kööl thiek kënë, bɛ̈ny de Jalë de Nimule, jɔl a kɔc kedhie, diäär ke paan Bor, diäär ke paan Greater Bor kedhie, jɔl a diäär ke paan Jalë ë diäk, jɔl a kɔc dït cï bɛ̈n, ku paan ë Junub, ku paan ë Jiëŋ ëbɛ̈n cï bɛ̈n, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, we cä ke lɔɔr, we cä ke leec në bɛ̈n cïn we bɛ̈n në ye köölë. Këde rou, akɔ̈l ë cuɔl ɣɔn bï jam ëmääth. Ee yen acï MC acï lueel nhial an, adë ke yen, ɛn kën kɔn bɛ̈n, ɛn kën kɔn kɔc piny ë Nimule tënë, ku ɛn bï rɔt lueel ëmääth. Rin cï kan ë cak piŋ, ɛn ë cɔl Mamer Kur Akuɔt, ɛn ë mɔny Alian ë Dhithic, ɛn ë wun nyan Abuɔɔt yiic, ɛn wun nyan Pagɔl. The guest of honor de ye köölë, yen ë kën ë nɛ̈r ë wën ë nɛ̈r ë këdï. Awɔ wën nyan Abuɔɔt yiic Kuɔl, ku kuar ë wën nyan Aliɛɛn yadë, tɔ̈ ku dɔŋ. So ɛn anhiar Jalë arëët, ɛn riɛm de Jalë ëbɛ̈n. Wäär baai, wäär state wäär ke 32. Ɛn ke ye bɛ̈ny de Athɔɔc, ɛn ke ye commissioner de Athɔɔc County. Ke kɔc wäär jɔl a Bor ke cï baai, paan de Jalë, paan Athɔɔc, ake tɔ̈ kenë ɛn, ɛn ke tɔ̈ ɣɔn ë keek. Na wäär bɛ̈n ku bɛ̈n Juba, bɛ̈n ku bɛ̈n Bor, I mean, go kɔc ke Jalë go ku lueel an, adë ke yen, yïn Mamer, ke kɔc bɛ̈n Bor ke, jɔl a kɔc tɔ̈ Bor wun thɛɛr, ee yïn ke ŋɔ̈ɔ̈r ke wäär, man tɛ̈ɛ̈u bäny Jalë piny, yïn ka bï ya bɛ̈ny de Jalë, de keek bä ke dhiɛc ke ŋaar keek, gɔk kɔ̈k kɔ̈k gɔk ke ke leec, në kë cï luɔi ɛn, bäny cï ba yɛn ɛn. Kën kënë en ke ɛn, kën kënë. Bä jam ëmääth, ka ban ke jam thïn ke rou ke diäk, ke ke tueŋ, ë ken guëër ku në köölë, man en ë tɛ̈ɛ̈u de bäny, de bɛ̈ny de Majaŋ Mac, yïn Majak, ku ba lɛ̈k yïn wën ë team du kën. Bäny cïn we tääu thïn, ee bäny de Jalë, ku bɛ̈ny yen ke ya maraya de baai. Bɛ̈ny yen ke ya maraya de baai, yen ke yen baai, yen ke yen tïŋ. Na kuc bɛ̈ny kuc luui, ke baai aye woi, cï bɛ̈ny cï kuany. Can ee luel ka cï raan de wan kä, aŋö yï ku kuɛny yen raan kënë, yen ke baai kën kënë. So yïn wën ë team du, wek ka maraya de paan de Jalë, piny de Nimule tënë. Na wä paan de Jalë bï ya wek ke maraya cï kuɛɛm baŋ tök, ka cie paan cï kɔn kuɛɛm baŋ tök, ka wek. Na bï ya wek ke paan piɛth, en ka nyin aa tïŋ thïn, ke paan la jëk maraya piɛth, ke we buk ke leec në kööldä, ku kënë ke cuɔr adhiɛl wäär cïn ɛn yuɔu, kar ba lɛ̈k yïn an, adë ke yen, bɛ̈ny yen ke ya mɛthɛl de kɔc. Ku yen ke ya maraya yen kɔc ke nyïïn tïŋ. Këde rou kar ba lɛ̈k wek ënë, ku wek kɔc paan Jalë ŋɔ̈ɔ̈r, ke ye riɛu në piny nɔm ke ye luɔi, ke ye luɔi të cïn ë tääu kïn ye bɛ̈ny thɛɛk tɔ̈ yïn ke thïn, aa rin ke baai, rin ke paan Jalë ka, rin ke paan Jalë ke ka identity da, ku wa ye Jalë, na wut Abɔdit, na wut Juëc, na wut Alian, ke ka identity da. Akɔɔr bï ka mac apiɛth, akɔɔr bï kek ka muɔɔk apiɛth, ke ka rin ke kuarkuɔ, ke ka rin ke mïthkuɔ, wo bɛ̈n ë wɔ cök ëyadë. So rin ke Jalë ka, wën ë team du, kën kënë ke kaar ba thɔ̈n week. Ka cï gääu, ke ke kaar ba lueel kïn, acï piɔ̈u miɛt arëët ënhiɛ, yïn Uncle Col-dït, jɔl a we bäny ke yï Twic East wën ë duk tɔ̈ tënë, cieŋ piɛth cïm week, ënë ke cieŋ kɔɔrku kën kënë. Kë kaar ba lɛ̈k week kïn, ka wäär cop ke nïn Bor wäär pɛɛi 12 ku jɔl a Juba, duɔkë cɔk ɣok week. Awɔ ka ke gɔl kek wɔ ë siasin, Kaar ba lɛ̈k wek shabab, duɔ̈k röt cɔl ya yɔ̈ɔ̈k ke thiathiin. Ë yɔ̈ɔ̈k ke thiathiin. Wek nyic ëtɛ̈ɛ̈n, na lɔ ya bɔ̈ në jöŋdu, ke ka yï cuɔl lɛc. Na cï lɛc cï walë ku cï jäl yur at the last alë, ke ka jël döŋ kënë riɛm, jël aka thii kɔ̈k lɔ rur rur, ku jɔl lɛc ëbɛ̈n. So, ke wɔ ye thiathiin, wɔ nhiaar buk wɛɛi, ku baai tekic ë bɛ̈ny bɛ̈nykuɔ, ku na lë baden ku jël adöŋ wën ë riɛm, ku jël awɛɛi abac alë baden, ku jël baai jël alɔ këda. So wek, duɔ̈k röt cɔl yɔ̈ɔ̈k ke thiathiin. Ka kë wäär awut man wäär ayök yök kën kɔc wäär, ku akuɔc tɔ̈ ke thïn man athïïr raan man tɔ̈ ke nɔm man, ka cï ke juëc. Wäär wɔ ka ke kɔn rac wäär wɔ Imam Mer Amaric Bor. But I'm still dhiac ke luɛɛl dan adë kë yen paan ë paan tök. Yakë luel wäär lɔ luel raan, lɔ ye tik ënë thɔɔn, raan ë tɔ̈ kënë mäthë, mäthë acï nɔm tik, ku yen ke thiik raanë, tik ke ke thär ke rou, ku na lɔ ke tɔ̈k pinden, ku jɔl lɔ ku camkë, ke yen aŋic nɔm të thiëëde yen cï ŋɛ̈i daat ë we camic, ku acïn të kɔɔr ben ë lɛ̈k tik raan wun nɔm tik. Na ɣɔn ke raan cïn tik jiël atai, ku jiël döŋ go rɔt jäl, ku jiël döŋ kënë tiiŋde, tik ajiël luui tɛ̈n ë lɔ̈ɔ̈m go rɔt jäl looi cï kë cï tɛc ku cï rec cï nin. Jiël a lueel, jiël a ŋuɔt, jiël a lɔ cï ŋuɔt, jiël wɔ cï ke ber ke mat thii wɔ raan wäär. Wɔ cï ber mat thii wɔ raan wäär. Go tik go lueel, yakë lueel wäär, cï ka nyuɔ̈th wek keek, wek mat thii ë thok wek. So wek kɔc ë Nimule, na yïku bɛ̈n ku luelku wɔ cï ke ber ke mat thii, wɔ de wɔ yï, ke yakë lueel wek jam wäär cï ka nyuɔ̈th, ku wek mat ke ye thok wek, acan mat ë döŋ ë tɔŋ wek tɛ̈n kënë. Thamkë ba man kënë, ba en, luel ke cieŋ piɛth ë kën kënë, cïn kë kuny ë puɔth, cïn kë kuny kɔc. Wäär cieŋ wɔ paan de Jalle wäär ben aboor ë jäl riɔ̈ɔ̈k, kaar ba lɛ̈k wek alë. Bɛ̈r kɔc nɔ̈k paan de Jalle ëbɛ̈n, raan kɔn bɛ̈n bï kɔc bï thiɔ̈k ku jël ku bɛ̈n alë ë Pakeer. Ke kɔc Jalle kɔn bɛ̈n kɔn ke thiɔ̈k. Na lë baden ku wɔ jël ku bɛ̈n alë ku wɔ ye kɔc Bor. Yeŋö kënë cie cieŋ? Ke jiëë raan. So na thiëëc wek Bor cï yï tën wek dhiëëkë, ka wek thiëëc man luɛɛl, na ye raan cïn kuan de tui ke nyuɔ̈th ë cin nhial, ke cïn raan wek nyuɔ̈th ë cin nhial. Yen ke cɔk de na thiëëc, piɛc tën piɛc ëbɛ̈n kë. Luɛɛl na ye raan cïn kuan de Bor ke nyuɔ̈th ë cin nhial, mën kuan de ke cïn raan nyuɔ̈th ë cin nhial wek. Yen kuan bɔ̈ ke cath pan, cath aya. Jɔŋ yen ë kɔɔr bï riɔ̈ɔ̈k, ni interest kɔɔr tuur. So kën kën athɔ̈n week. Kɔl ë cuɔl ë caal wun an, ke lɔ kan thoŋ ke kɔc kën nhial, luɛl apär ku wɔ ku jam wɔ kɔc bɔ̈, päl ke kɔc kuɔn ka kënë gam. Kan ɛn cuk bɛ̈n, can cïn cïn wɔ cïn wek, ë kaar wan bï jam thïn wan week, bä ke cie wɔɔk në ke ka looi ke këde tï kuc, wek abï wɔ wel. Ka kuɔn wäär yï röt kën wɔɔk aguut, yak luel we mat ke ye ë thok week. Këde thok diɛ̈, kaar ba lɛ̈k wek ke we kɔc ke Jalle, ku yak kɔc ke paan Bor, kaar ba lɛ̈k wek nɔn adë ke yen, wäär tɛ̈ɛ̈u kɔc ke Jalle ɛn bä ke ŋɔ̈ɔ̈r, ë tɔ̈ wäär dan wan keek baai. Cïn ayï kuɛi kɔ̈k paan Bor tëdï, paandan ë Jalle tëdï. Ke nïn ke bɛ̈n, Aŋlec General Biar Jamar wɔ lɔ baai ke nïn ke. Pen wäär tök kënë wɔ cï lɔ baai adiäk wan yen, wɔ lɔ baai. Ku kë yeku cath baai, ye ke looi, pïu akɔ̈ɔ̈c, yïn ë kar riɛndu jäl Madiŋ. Agut den bä lɔ paan Yaac man, ala yïn lɔ paan Yaac man, ku yïn lɔ bä jäl man ë Madiŋ, agut bä lɔ Patiɔu man jiɛɛm wɔk riäi. So kën kënë, aboor alɔ ke kääc, ku aboor alɔ ke tekic. Ku kaar bä lɛ̈k wek thïn, tɛ̈n acie yen ë ɣɔn kuɔn ke cieŋ, ke ka ɣɔn kuɔn ke lɔ̈ŋ baai ke këtï. Na cï baai cä riääk, ke paan ë kɔc, ka cïn we bï thïn ku cï riääk, ke yak looi ku ba jäl waan acan agut döŋ ke akököl. Na waan kë waya, ke döŋ ka kököl rac. Na cïn nɔm gur kën wɔɔk, ke paan ë Jalle riääk, ku paan Bor riääk, ke ka buk dhil looi thɛɛk dhiɛc wɔɔk, ke wɔ wɛ̈ɛ̈i piny nɔm agut bï a baai, këda thɔn week ke we ca bam tɔ̈ tënë. Ba thök yïn ba jak, në ku lɔ bɛ̈ɛ̈i nhial, acuk bï them ku baai, ku matic wɔ nɔŋ bäny bäny wääc ëbɛ̈n, wɔ nɔŋ forum, yen abɛ̈n mɛt ke Jalle yen ke looi thïn. Na kɔɔr bä yök plan cï bɛ̈n America, Australia, Canada, Juba, Bor, wɔ nɔŋ forum de WhatsApp, abɛ̈n we tääu thïn, yïn ku jël a secretary-du, jël a nɛɛpdu, yen ke cɔk de wɔ nɔŋ forum de Messenger, yen wɔ mat, wɔ kën dɔc ba mat, wɔ cï nɔŋ 2 months wɔ kën ba mat, but ëbɛ̈n mɛt abï organize, but dhiɛl ba ya part, ë dam mɛn mɛn ke Jalle ku kek aa looi in that forum. Yen ke cieŋda kën kënë. We ca kek leec, Akɔl ë Cuɔl, we cï guest of honor, acuk bär, ku Akɔl Kuɔl yïn ca leec, na cï kɔ̈k Jalë yïn a cɔɔl, kën ye bɛ̈n. Kɔ̈k Jalë, adhiëc ke dak Kuɔl Malith ë tiek köölë, ku na tɔ̈ ke cïn Kuɔl ë liu. So na cïn a cɔɔl, ku cak cɔɔl bï ka cï lɔɔr, kën kën akɔɔr ba looi. Bɛ̈ny jam an jam en ë bɛ̈ny de Baidït, yen double sukar Jalë, mony nyïïr ke Jalë, nyïïr diäär ka nyïïr ke Jalë, ke dhie yen ë lueel an, kën ë support bɛ̈n, ë lueel an kën bɛ̈n ku akumduɔn acie yen 100,000. Kuɔl Bol Ayɔm ë dɛ jam nana de kën malec an tɔ̈ wan wek anɔk acïn an pen ku kërë cï dhil bɛ̈n ë tɔ̈ në Juba, man en ë MP da area, MP de Jalë.